Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Mama puas banget hari ini ya. Lain kali kagak usah begitu mah. Kagak enak kan sama tetangga. Biarin aja ya, biar mereka ngerasain apa yang kita rasain dulu. Ya udah yuk kita pulang. Jambret, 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 cepetan kejar. Woi, jambret, woi. Mas saya, jambret. Mampus deh lu, emang enak emasnya gue jambret, kakak. Makanya jadi orang jangan sombong lu, terima dah akibatnya. Lah, siapa yang sombong sih, Mang? Emang gue sombong apa? Maksud gue ono eti suketi. Poeti. Terus emasnya kita apain ini, Mang? Kita pegang aja dulu, Li. Ini kan bukan hak kita. Entah kalau orangnya udah nangis sejadi-jadinya, baru kita balikin. Biar dia kagak sombong lagi. Tumben lurus lu, Mang. Biasanya bengkok. Gak selamanya gue buruk mulu, Li. Udah yuk kita anterin motor. Gas bersubsidi, Mang. Mang, nih kuncinya. Makasih ya. Emang habis dari mana lu minjem motor gua? Biasa, urusan anak muda. Umur boleh muda, tapi muka lu tua, Li. Jangan dihina, Mang. Emang udah hina saya. Udah emang sungkem, kita ngopai. Gas terus. Tumben banget itu bocah minjem motor gua. Jangan-jangan mau digade lagi motor gua. Tapi kagak mungkin ya. Kan BPKB-nya di rumah gua. Ah udah ah, bingung gua sama tuh bocah. Mang, Mang Toing. Lah, ngapa, Meng? Gawat, Mang, gawat. Gawat ngapa? Pokoknya gawat, Mang. Dia bocah. Iya, gawat ngapa emang? Saya mau kasbon boleh kagak, Mang? Lah kan minggu kemarin habis gajian loh. Iya, Mang. Terpaksa saya kasbon. Soalnya bini saya ngambek minta beliin emas. Lah kok bisa? Gara-gara poe disuketin noh, ngengen-ngengenin bini saya emas. Bini saya jadi pengen emas. Yelah, tetangga ada yang begitu ya. Segala ngengenin emas kayak bocah. Ya udah, terus yang gua kasih loh. Makasih ya, Mang. Iya, Mang Toing, ada duit kagak kepake apa? Saya belum nyarap ini, Mang. Takutnya pingsan saya kalau kerja belum nyarap. Dia nyarap pakai gua juga. Nih sekalian kau beli nih. Ini baru bos idaman. Yaudah, Mang, makasih ya, Mang. Meng, cimeng, masih kena pengaruh aja sama omongan tetangga. Kalau gue sih masa bodoh sama tetangga yang begitu. Wah, kayak gue kenal itu orang. Kayak lakinya Poeti dah. Mang, Mang Ustad. Ngapa dong? Tuh kan bener. Mau kemana, Mang? Mau nganter paket ini. Yaudah, gue lanjut lagi ya. Oke, Mang. Jadi kangen gue jadi tukang paket. Tapi gue bersyukur sama apa yang udah gue jalanin dah. Lanjut nganter galon. Gue heran masa asal gue ngomong aja orang-orang kagak ada yang pada nyambung jawabannya. Dumel dia bisanya. Mang, galon lo nih. Wah, gak asik. Udah, taruh situ aja, Uk. Ya, tumben nyambung. Apa perasaan gue aja kali ya? Saya angkat ke dalam ya. Tapi liftnya goceng. Gimana? Ya, boro-boro ngopi. Ngerokok aja, puasa ini gua. Ya, angot. Udah gua taruh sini aja dah. Oh, lah. Tuh, apa gua bilang? Kagak ada yang nyambung kan kalau gua aja ngomong. Pada budek kali ya kupingnya. Dah. Ada si Lemes lagi. Gua tegur nggak ya? Males banget padahal gue negor dia. Yakin dah, basa-basi doang mah. Dari mana lu, Ti? Po, habis dari kantor polisi. Lah, siapa yang ditangkap, Ti? Mas saya ditangkap jambret, Po. Hehehe, rasain dah lu. Belagu sih lu jadi orang. Kalau baru jadi orang kaya, jangan sombong, Ti. Kena ajab kan lu. Lah, ngapa jadi ceramah? Sorry ya, Po. Mas kayak gitu mah masih bisa saya beli lagi. Lihat aja ntar. Pokoknya mas lu mah lewat. Ti, makan dedek lu. Dosa apa kagak ya? Tertawa di atas penderitaan orang sombong. Hehehe. Ayah, pokoknya mama nggak mau tahu. Ayah harus beliin mama emas lagi yang lebih mahal dibanding yang kemarin. Sabar mah, nggak selamanya ayah punya uang banyak secepat kilat. Bodoh, nggak mau tahu bodoh. Pokoknya mama harus balas dendam sama Poleha. Emang kenapa lagi sih sama tetangga kita? Pokoknya mama nggak terima kalau mama dibilang kena ajab gara-gara jadi orang kaya baru yang sombong. Ya makanya jangan sombong mah. Loh, kok gitu sih ya? Mama kan cuma mau nunjukin ke mereka kalau kita tuh sekarang udah mampu, udah bisa beli yang mereka beli, bahkan lebih ya. Sama aja. Udah ah, ayah pusing dengerin semua keinginan mama. Oh, jadi ayah udah gak mau ikutin kemauan mama? Oke kalau begitu, lihat aja nanti. Tuh, main yang ngancem dah. Yaudah ya. Aduh. Yaudah, ayah cariin uang hari ini buat beli emas. Nah gitu dong. Kijang 1, Kijang 1, Kijang 2 memantau objek target yang sedang keluar membawa paket rembang. Permisi Tong. Iya Mang. Pantes duitnya banyak, orang kerjanya rajin ya. Siang malam diajar terus sama Mang Musad. Tapi bininya sombong banget Mang. Abis bini gue dikompor-komporin mulu sama bininya, mentang-mentang duitnya banyak. Permisi Pak, numpang lewat. Iya Mang. Mang, wedangnya masih ada itu. Wah, udah habis dek, maaf ya dek. Buset dah, baru jam 8 malam udah habis aja. Dituang di jalanan kali ya bandreknya. Dia dagang dari siang kali Mang. Jarang Meng, tukang wedang dagang siang. Ada juga jam segini baru keluar. Udah habis itu, udah habis aja loh. Lah, udah. Anu kali itu, Intel lagi nyamar. Pret, udah ah, gue mau ke rumah Mang Toing dulu. Ikut. Mang, ada cewek Mang. Mana-mana? Mana koplak? Buset, dia raib. Anak jenglot dasar. Wah, kebetulan ketemu di sini. Heh, nenek-nenek mulut lemes. Ngomong apaan lu sama Poleha? Hah? Dih, apa sih? Datang-datang udah ngegas. Udah, jangan banyak cincang lu. Lu kan yang ngomong kalau bulu gua kagak dicukur-cukur. Dasar nenek-nenek doer. Bisa-bisanya dia ngadu sama Marni. Kagak Mar, lu salah denger kali. Gue cuma bilang kalau lu masih muda gua kencur, bukan bulu nggak dicukur-cukur. Yailah, alasan lu sebakul gendut. Songong bener lu, gua dikatain gendut. Lah, lu banci ayo. Lah, lu kayak buntulan kentut. Yakin, yang penting gua bahagia. Daripada lu nggak bahagia jadi laki-laki, malah jadi banci ayo. Lah, lu begitu. Sini lu, maju kalau berani. Lah, siapa yang berani? Lu aja yang maju sini banci. Lah, lu masih ngatain aja. Sini lu. Oke ya, gengsi dong maju duluan lawan banci. Cat! Mampus lu, gua kunci. Aduh, gua gigit dulu ya. Aduh, lah, heh. Bodoh, gua engkok leher lu biar padat. Aduh, ayah, tolong ayah. Rasain gigitan maut gua nih. Waduh, wah, enak. Jangan digigit, boy. Marni, tolong. Wah, Lai, Marni, sama Edi lagi berantem, Lai. Wah, iya tuh, kayak nonton beruang merah lawan ular anaconda. Kak. Ayo nih, cepet-cepet. Gua megang ular anaconda. Lah sini, gua megang beruang merah. Parah lu Mang, orang berantem dijadiin bahan taruhan. Sini gue yang megang duitnya. Yakin antepin. Sampai kapan dia main lilit-lilitan? Kak. Woi, masih kuat kagak lo? Sialan lu botak. Tolongin gua buruan. Ya, lemah lo. Keluarin dong kodam preman Senen lo. Kak. Wah, iya ya. Gua kan masih punya kodam pria perkasa. Oke kalau begitu, saatnya berubah. Ya. Udah. Malu sama umur, Po. Buset dah, lihat noh, orang pada ngeliatin dari jauh. Udah bubar-bubar. Awas lu ya, pembelasan gua. Apa-apaan lu, pakai ngeluarin kodam laki-laki. Curang lu, nggak adil. Dasar banci. Terserah gua, wo. Makanya punya badan jangan gede-gede. Mau kagak mau kan, gua ngeluarin kodam preman Senen gua. Coba kalau gua agak ingetin. Udah kalah lu, Marnai. Udah sini, beliin gua rokok berdua. Enak aja lu. Bantuin kagak, apa kagak lagi minta rokok. Sini gua rokokin pisang lu. Buset, kagak. Udah yuk ah, kita ke rumah Toing. Ayo dah. Ngikut. Gagak satu monitor, elang merah siap mengunci target.